Korwa ase ekaunti ya Nyamira, omobunge oborabu Ben Momanyi nigo bono arorokanire komomochia omogavana bw'ekaunti ya Nyamira Amos Nyaribo ane ase enkwana akwanete ekero omoyega bw'Azimio la Umoja okorekanete ewiki yaeta ase ekaunti eyio magega y'okoroka abanto ebioto ase ensemo eyio. Anene mono Ben nigo erusanire namang'ana buna nerorete tabasae gocha komoakera eriogi omogavana bw'ekaunti ya Nyamira ekero are gokwana oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Onye kare boronge, tiga atenene chikura etamu eye, ekwende yaye ebe ballot, buna nkoboria ere chikura chi'obogabana bwa Nyamira, banyorane na Ben face to face. Omobunge oborabu Ben Momanyi nigo airaneirie omogavana bw'ekaunti ya Nyamira Amos Nyaribo ase okomobwaterania ase enkwana yaye ekero Azimio la Umoja batarerete orogongo rwa Gusiana na ekaunti ya Nyamira eiki yaeta. Naki okoroka abanto boronge bare ebioto, omotwe oyo ngokora ore emeremo? Goika obweborie ng'a inki kiagera netayari bweka orenge aria, tari inche bweka narenge aspirant ya obogavana. Igo onde bwensi nabo are abanto ba onde bwensi nabo bare komogerera, why specifically me? Ben boigo nigo atebire buna Nyaribo nigo amoboete kobwatekana buna bonsi nkorigi bare ekerogo ki'obogavana ase ekaunti eyio. It's because he fears me, that's, that's the bottom, that, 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 that's the word. The other day I'm told he was in a church. I don't even know where he was. He, he found, he, he met this kind of resistance. Ben Momanyi was Ben Momanyi there. I am told they went to Kebirigo, eh, nyomba yaye bagenda after 5 hours. Bamura abanto bakobasera ekiagera konya omorero oria imigwe, but they say Ben Momanyi has arranged. That is a sign of desperation, eke ore nomonto otaisani mbwenerete koirania myself. Nigo chingaki echio atebire buna magenderero taiyekeranigwe ase ekaunti ya Nyamira, ase Ben atebire buna nigo agochia goikerania onsi kobwatekana buna kende nkeiyo giakorirwe. Igo ngochia goikerania bionsi pi ekiagera kende nkegeikeranigwe. Rigiya Nyamira taya nchiyo, rigiya Nyamira health services, rigiya Nyamira workers ebakora everyday mbari goakanwa, rigiya Nyamira omogabana akoenda goiakana 7 million obuta abanto orie chibesa echio, rigiya Nyamira nyagetari teiyo, mache taiyo, I mean there's nothing. Egavana eyio yoka enyene inki egokora ofisi ya serikali mpaka bono iga? For 10 years nonya na ofisi ya ecounty hakuna, kwa hivyo really there is nothing actually whoever takes over because I know for sure timanyeti gochia kwera chikura lakini oyo okoira oyo otari koira ere nimomanyete. Nigo chingaki echio Beni aboriri baria bakorigia ebirogo bi'oboraai, konya neki buna gokora bare siasa chiabo ase enchera engiya. Onye gwaikire ase ebinto ebi biagosinyire takona goblame abanto bande. Twensi pi nkonyora tore challenges, I'm a member of parliament I get challenges in my constituency, I know they have been having meetings, nimaete meeting niyo yarenge Nyangono the other day, attended by very senior government officials who have never and who are, I don't think they, are, they, they, can, they can win anything but they are busy chibando ime kona gokora ekwende ng'a bono we want here. Ayio nigo agocha amatuko amake magega ya Ben Momanyi goteba buna natigarete gotenena ase ekerogo ki'obogavana ase ekaunti ya Nyamira ase bono aborie abanto b'ensemo eyio anene ase ekaunti ya Nyamira komoa okoboka ase obochori obonene bore bosio obogochia gokarekana omotienyi o gatano na gatato omwaka oyega bwe chilifu bibere na emerongo ebere na ebere. Koripoteria Ndizi TV, erieta riane nkorokwa Vincent Onyancha.